Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabi al-Mustafa Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wa ila ruhi walidina wa walidikum wa ma'alimina wa ma'alimikum wa masyayikhina wa masyayikhikum wa amwatina wa amwatikum wa amwatil muslimin ammatan kafah wa khususna ruhi walidayya thumma ila ruhi jami'in qurra wal hufaz wal mufassirin والفقهاء محدثين وأسود مفراهم وإلى أرواح مشايخ قادرية نشمل عن جميع الطرق خصوصا سلطان الأولياء سيدنا الشيخ عبد القادر الجيلاني وخصوصا إلى صاحب هذا الكتاب العالم العلامة الحبيب عبد الله بن علي حداد وإلى أرواح ساداتنا وحبائبنا العلويين وأسود مفروعهم وإلى أرواح جميع أولياء الله والعلماء بالله مشين في الله في هذه الولاية خصوصا في قرية كبانجان أن الله يعني درجاتهم بالجنة ويدعو علينا من بركاتهم وأسرارهم وعلومهم من حفاتهم بالدين والدنيا والآخرة شهد الله لنا ولهم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين آمين. Danengipun ngaos monggo maos syahadat ping 3 maos radhiyatu billah ping 3. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Raditu billahi rabba wa bil islami dina bi Muhammadin nabiyya. Raditu billahi rabba bil islami dina bi Muhammadin nabiyya. Raditu billahi rabba bil islami dina bi Muhammadin nabiyya. Bismillahirrahmanirrahim. Qala Syekhul Mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin. Sadaningipun ngaos monggo sami-sami niat i'tikaf. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitul i'tikaf fi hadzal masjid sunnatan lillahi ta'ala. Para jamaah ingkang dimulyakaken Allah Subhanahu wa taala. Di dalam pembahasan kitab An-Nasuhud Diniyah ingkang sonten menika badhe dipun kaji sareng-sareng inggih menika bab takwa. Lanjut daripada materi yang sudah saya sampaikan minggu kemarin, nggih menika wa kam 'allaqallahu al-'azimu fi kitabil aziz 'ala taqwa min khairatin 'azimah wa sa'adatin jasimah. Allah Ta'ala sampun kathah sanget nerangaken bab takwa di dalam Al-Qur'anul Karim, yang mana di dalam ketakwaan itu pasti terdapat kebaikan-kebaikan, kebahagiaan-kebahagiaan yang nyata, yang besar sekali. Di antara daripada kandungan daripada takwa, apa yang kita peroleh
kalau kita bertakwa kepada Allah Ta'ala. Yang pertama diantaranya famin dzalika al-ma'iyyatul ilahiyah al-hifdiyah al-lutfiyah. Di antaranipun napa ingkang saged dipun petik saking ketakwaan. Apa yang bisa kita peroleh dari ketakwaan kita adalah penjagaan dari Allah Ta'ala, kebersamaan dengan Allah Ta'ala. Allah Ta'ala selalu berada di sisi kita. Allah Ta'ala selalu menjaga kita. Dasaripun firman Allah Ta'ala, qala Allah Ta'ala wattaqullaha wa'lamu annallaha ma'al muttaqin. Wattaqullah, he wong-wong kabeh, wattaqullaha, wedya kowe kabeh marang Allah Ta'ala. Takutlah kalian kepada Allah Ta'ala. Wa'lamu lan weruwana sira kabeh annallaha setuhune Gusti Allah iku ma'al muttaqin, beserta orang-orang yang bertakwa. Ketika ketakwaan daripada seseorang itu membaik, semakin hari semakin meningkat, semakin dekat dengan Allah Ta'ala, maka dia akan merasakan penjagaan dari Allah Ta'ala. Dia akan merasa dijaga oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terus mboten gampang ajrih, mboten gampang wedi, mboten gampang cemas. Soalipun piyambake ada dasar Gusti Allah mesti barengi aku gak dewian. Nah, perasaan seperti itu kalau sudah kuat di dalam diri seseorang, niku gandolane namung ten Gusti Allah Ta'ala. Semakin dia semakin bertakwa, semakin takut pada Allah Ta'ala, maka dia akan merasakan semakin kuat penjagaan itu di dalam dirinya. Sinten sing jagi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkane sinten wali-waline Allah niku, ala inna awliya Allahi la khaufun alaihim wa lahum yahzanun alladzina amanu wa kanu yattaqun. Ingatlah bahwa sesungguhnya wali-walinya Allah Ta'ala, kekasih-kekasihnya Allah Ta'ala itu la khaufun alaihim, tidak ada rasa takut, walahum yahzanun, dan juga tidak ada perasaan cemas. Sinten wali-walinya Allah Ta'ala ditafsiri kali ayat selanjutnya nggih menika alladzina amanu wa kanu yattaqun. Mereka yang beriman dan mereka yang bertakwa. Panjenengan lek mirsani tiang-tiang ingkang celak kali Allah Ta'ala, wong-wong sing ahli zikir nang Allah Ta'ala, sing eling nang Allah Subhanahu wa Ta'ala,
niku mboten gampang cemas. Para kiai-kiai sepuh sing masyaallah nggih niku mboten wonten kaya mboten wonten perasaan cemas, apalagi perasaan cemas ditinggal dunia sama sekali ndak ada. Gitu. Sama sekali ndak ada. Nah, semakin dia itu bertakwa kepada Allah Ta'ala, maka tidak ada perasaan cemas, perasaan khawatir, perasaan takut, itu tidak ada, karena semuanya dikembalikan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu yang pertama. Napa malih ingkang saged dipun pendet saking ketakwaan itu, wa min dzalika al-ilmul ladunni. Dari kita bertakwa itu maka akan mendapatkan ilmu laduni. Napa ilmu laduni niku? Lari-lari pondok ilmu laduni ku ilmu sing moro iso dhewe ora usah belajar. Gitu. Moro iso dhewe, moro apal dhewe, ora usah ngapalno apal dhewe, ora usah belajar iso dhewe. Dan boten butuh waktu. Boten butuh waktu. Quran 30 juz sewengi apal. Nggih, sewengi apal. Kitab-kitab niku wis iso kabeh. Nggih, wis iso kabeh. Ora usah belajar pirang-pirang tahun tapi langsung saged. Nah niku ilmu laduni. Napa malih lek leren belajar, lek leren sinau iku jenenge ilmu kasbi. Ilmu sing digoleki. Dados wonten macam niku wonten ilmu laduni, wonten ilmu kasbi. Ilmu kasbi niku ilmu sing leren dipelajari, leren disinaoni terus dadi iso, dadi apal. Dadi ilmu kasbi. Gitu. Dadi berusaha untuk bisa, berusaha untuk apal. Lek ilmu laduni eco, ora usah belajar tapi langsung iso, ora usah ngapalno tapi langsung apal. Tapi dawe guru kula, lek ilmu kasbi niku prosesnya mencari ilmu itu dapat pahala. Kula panjenengan pados ilmu ngaji rono, ngaji rene, melok majelis taklim ndek kono, melok majelis taklim ndek kene, dik belani wados sepedan. Niku ganjarane luwih kathah. Dados goleki, mencarinya, mencari ilmu itu dinilai pahala sendiri. Waktunya dinilai pahala, nggih. Usahanya berjalan, naik sepeda napa malih berjalan niku dinilai sendiri. Artinya selama dia berusaha untuk mencari ilmu, maka dia dapat pahala di dalam berusaha mencari ilmunya itu. Nah, ilmu laduni mboten langsung iso. Nggih, langsung iso. Jadi mboten usah proses. Milih sing pundi? Umpamane golek ilmu ngoten. Ilmu sing laduni nampa ilmu kasbi. Gitu. Lek golek sing instan, nggih, pados sing instan nggih kabeh kepingin nggak ada ilmu laduni, wong langsung iso. Ora usah belajar langsung iso. Tapi lek ningali prosese, ilmu laduni mboten usah proses, ilmu kasbi niku proses. Nggih. Kadose enakan ilmu kasbi oleh ganjaran terus. Selama proses mencarinya dapat pahala. Tapi nggih mboten gampang oleh ilmu laduni niku.
Lek kula panjenengan mek angen-angen ya kepengin yo golek ilmu laduni nggih. Moro-moro langsung iso, moro-moro langsung apal ngoten. Tapi syaratnya nggih abot gitu. Qala Allah Ta'ala berfirman wattaqullah wa yu'allimukumullah. Dan takutlah kalian kepada Allah wa yu'allimukumullah, dan Allah nanti akan mengajari kalian. Jadi ilmu laduni niku langsung anugerah saking Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi tidak semua nggih. Mboten kabeh oleh ilmu laduni pinter kabeh nggih. Karena sing bodoh. Karena dadi murid guru kabeh nggih. Nah, niki ilmu laduni itu pemberian nggih. Bukan kita mencari golek ilmu laduni ayo. Mboten enten. Dadi ilmu laduni niku pemberian dari Allah Ta'ala karena ketakwaan dia kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala yang dinilai oleh Allah Ta'ala pantes. Oh iki pantes. Tak kei ilmu, tak ajari ilmu. Nggih. Ambil Allah Ta'ala diparingi ilmu laduni. Nah, tapi mboten gampang-gampang nggih. Mboten gampang-gampang moro-moro oleh ilmu laduni. Orang-orang pilihan yang dipilih oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Gitu. Orang-orang yang dipilih oleh Allah Ta'ala yang takwanya menurut Allah Ta'ala sudah pas diberi atau diajari ilmu. Nah, niki mendapatkan anugerah namanya ilmu laduni. Kata ulama-ulama, wah kiai-kiai singen niku gitu. Karena dia manut nang gurune, karena dia takwanya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, ketakwaannya kepada Allah Ta'ala, tirakate, terus napa riyadohe, terus mboten santai-santai. Akhirnya melalui gurunya Allah Ta'ala menganugerahkan ilmu kepada muridnya itu. Contohnya memang kados Mbah Hasyim Asy'ari meguru nang kene Mbah Yai Khalil Bangkalan. Masuk meguru. Wong mboten meguru, mek khidmat tok. Kepingine meguru, tapi kalau Mbah Khalil dikengken khidmat, ngurusi wedhuse. Napa ngurusi pitike. Gitu. Tapi karena kepinginnya taatnya dia kepada guru, kemudian riyadhahnya, terus napa tirakate, akhirnya dari situlah Allah Ta'ala memberi ilmu laduni melalui gurunya. Gitu. Ora usah belajar kongkon mulih tok, wis mulih cukup. Nggih, wis cukup. Nah, diantaranya seperti itu. Nomor 3 min dzalika al-furqanu 'indal ishtibah wa wuqu'ul iskal wal kafaratu lis-sayyi'at wal maghfiratu liz-dzunub. Termasuk keutamaan daripada bertakwa adalah bisa membedakan ketika terjadi kekeliruan, ketika terjadi kesalahan. Jadi tiyang lek bertakwa kepada Allah Ta'ala niku ketika ada sesuatu yang hak dan sesuatu yang batil niku pasti hatinya tergerak, iki sing bener, niki sing bener, iki sing kudu tak lakoni. Nah, itu di antara samarot takwa, di antara buahnya takwa itu seperti itu. Tapi lek tiyang mboten bertakwa, mboten ajri nang Allah Ta'ala, ero iki hak, iki batil, tapi berhubung mboten ajri nang Gusti Allah, tidak takut pada Allah Ta'ala, akhirnya dia mengambil yang batil, mengambil yang salah.
aku dodol wedhus. Ya. Aku dodol daging wedhus. Napa dodol daging sapi? Ngit. Lek sing wong niku wedi nang Gusti Allah, nggih, sapine mboten digelonggong. Nggih. Sapine mboten digelonggong. Digelonggong niku sadurunge dibeleh sapine diombeni banyu sakake-akehe. Dadi dibeleh daginge dadi abot. Nggih, daginge dadi abot. Tapi kisut. Nah lek tiyang ajrih teng pangeran contone ngene niku nggih. Tuku daging dodol daging sing beneran, sing bener. Lek sing mboten ajrih nang Gusti Allah nggih dodol sing gelonggongan. Asale mawane abote niku 7 on iso dadi 1 kilo karena ana banyune padha-padha 1 kilone tapi 1 kilone setunggal saestu setunggal gelonggongan. Nah, kalau orang yang bertakwa dia bisa membedakan hal itu. Niku contoh. Wa wuqu'ul iskal, wonten kemuskilan-kemuskilan itu dia bisa mendapat kemudahan dari Allah Subhanahu wa taala. Dan juga wal kafaratul sayyi'at, menjadi pelebur kesalahan-kesalahan. Wal maghfiratu lidzunub, dan juga menjadi ampunan maghfirah dari Allah Subhanahu wa taala bagi dia atas dosa-dosanya. Jadi tiyang niku berarti semakin bertakwa kepada Allah taala, ajrih nang Gusti Allah niku kesalahan-kesalahan diampuni kali Allah taala, di ngapura dosa-dosane disepuro kali Allah Subhanahu wa taala. Dasaripun napa qala Allah taala, ya ayyuhalladzina amanu in tattaqullaha yaj'al lakum furqana wa yukaffir 'ankum sayyi'atikum wa yaghfir lakum wallahu dzul fadlil 'adzim. Wahai orang-orang yang beriman, jika kalian takut kepada Allah Ta'ala, jika kalian bertakwa kepada Allah Ta'ala, yaj'al lakum furqana, pasti Allah Ta'ala akan menjadikan bagi kalian itu furqana, pembeda antara yang hak dengan yang batil, sehingga dia bisa membedakan, oh iki sing bener, iki sing kudu tak lakoni. Yukaffir ankum sayyi'atikum, juga Allah Ta'ala akan melebur kesalahan-kesalahannya, menghapus kesalahan-kesalahan orang tersebut, yaghfir lakum, dan Allah akhirnya akan mengampuni dosa-dosanya. Gitu. Yang nomor 4, wa min dzalika an-najatu minan nar, diselamatkan dari api neraka. Buah daripada bertakwa itu Allah Ta'ala akan menyelamatkan orang tersebut minan nar, dari api neraka. Dasaripun qala Allah Ta'ala, wa im minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiyya. Allah Ta'ala berfirman, wa im minkum illa wariduha, dan tidak ada seorang pun di antara kalian yang tidak mendatangi neraka, yang tidak mendatangi neraka. Masya Allah, lek ningali ayat niki nggih, berarti kula panjenengan niki calone mampir, nggih, calone mampir ten neraka. Wa im minkum illa wariduha, dan tidak ada seorang pun di antara kalian yang tidak mendatanginya, yang tidak mendatangi neraka. Berarti napa mampir nggih. Kula panjenengan niki
lek ningali ayat niki kudu mampir ten neraka. Kana ala rabbika hatman maqdiyah. Hal itu bagi Tuhanmu adalah ketentuan yang ditetapkan. Mboten enten jaminan kula panjenengan niki matine kabeh dalam keadaan husnul khotimah. Mboten enten jaminan. Makane kula panjenengan anjuraken untuk selalu berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala agar diambil dalam keadaan husnul khotimah. Gitu. Lek mirsani ayat niki kabeh niku mampir ten neraka. Gitu. Tidak ada seorang pun yang tidak mendatangi neraka. Tapi lanjutanipun ayat summanunajjil ladzina taqaw. Kemudian Allah taala kami akan menyelamatkan orang-orang yang bertakwa. Kantun kula panjenengan niki kira-kira dosane kalih ganja kalih amal soleh niki sak pinten? Amal soleh niki sing diterima sak pinten? Nggih. Sanggup napa mboten digawe menghapus dosa-dosa kula panjenengan. Kira-kira amal soleh mampu digawe nebus dosa-dosa niki. Kayake mboten gitu gawe menghapus dosa kula panjenengan niki. Artine kathah dosane ketimbang amal soleh sing diterima. Lek amal soleh kathah, mungkin kathah kula panjenengan. Tapi sing diterima kali Allah taala niku tidak semua amal kita diterima oleh Allah taala. Gitu. Nah, sing diarep-arep napa? Sing diarep-arep niku maghfirah Gusti Allah. Sing diarep-arep niku rahmati Allah Subhanahu wa taala. Wa rahmati wasi'at kullasyai'. Rahmati Allah taala termasuk pengampunannya Allah taala niku melebihi segalanya. Gitu. Dadi sing diarep-arep rahmati Allah Subhanahu wa taala. Ngarep-ngarep amal kebaikan yang kita lakukan niku mboten nutut. Gawe nebus swarga mboten nutut. Mangkane sing diarep-arep rahmati Allah Subhanahu wa taala. Wa qala wa yunajjillahu alladhina taqaw bimafazatihim la yamassuhumus su'u wa la hum yahzanun. Dan Allah taala akan menyelamatkan orang-orang yang bertakwa sebab kemenangan mereka. Mereka tidak akan menerima azab, tidak akan tersentuh azab dan juga mereka tidak bersedih hati. Nomor gangsal, apa yang kita peroleh daripada bertakwa kepada Allah Ta'ala? Al-mukhraju minasyada'idi. Allah Ta'ala akan memberikan jalan keluar dari sesuatu permasalahan. Lek kula panjenengan gadah masalah napa mawon, selagi kita bertakwa kepada Allah, maka Allah Ta'ala akan menjadikan jalan keluar, mencarikan solusi. Bukan hanya itu, warizqu min haitsu la yahtasib, dan Allah Ta'ala akan memberikan rizki yang tidak
dihitung, rezeki yang bukan melalui matematika, bukan melalui perhitungan, sing moro-moro teko dhewe. Enten rezeki niku rezeki yahtasib, ana rezeki la yahtasib. Rezeki sing diitung, aku kulaan sakmene, engko badine sakmene. Niku diitung. Nggih. Niku hitungan matematika. Aku kulaan 50.000 tak badeni 15.000 dadi 65.000. Gitu. Tapi wonten rezeki sing min haitsu la yahtasib, rezeki sing mboten kena diitung. Moro-moro enak-enak lungguh-lungguh nggih jagongan ndek ngarepe omah. Terus kok moro-moro mboten gadah sarapan, gak duwe sarapan, gak duwe apa. Nggih. Kok moro-moro ana tangga ngeteri gedang goreng sak piring. Nggih. Mboten dinyono-nyono. Nggih, tekone mboten dinyono-nyono. Tidak diperhitungkan sama sekali. Moro-moro diteri gedang goreng sak piring. Lah niki min haitsu la yahtasib. Jenengan mboten enggak ada angen-angen. Nggih, mboten enggak ada angen-angen. Tapi Allah Ta'ala sing menggerakkan hati seseorang untuk mengantarkan gedang goreng niku ten jenengan. Nah niku jenengan nrimone rezeki min haitsu la yahtasib. Moro-moro diteri amplop. Nggih, moro-moro ana wong salaman, lho kok ngrenjel ana amplope padahal mboten napa-napa. Nggih gak kerja. Nggih gak ceramah umpamane kiai. Nggih mboten nyambut gawe, tapi moro-moro ana wong ngeteri salaman nambah jenengan moro diamplopi, didelok 100.000. Padahal mboten enten arep-arep napa-napa. Nah niku min haitsu la yahtasib. Lah menungso niku isone min rezeki niku sing yahtasib, sing diitung-itung. Nggih. Menungso niku senengane itung-itung. Dadi rezekine yahtasib. Sing la yahtasib niku mancen mboten kekuasaane Allah Ta'ala. Kekuasaane Gusti Allah sing gerakno nggih Gusti Allah. Nah, terkadang sing min haitsu la yahtasib niku luwih gedhe timbang sing yahtasib. Ketimbang sing diitung-itung, nyambut gawe mulai isuk sampai sore oleh dhuwit mek 50.000. Ngit. Dibelani penggawean abot. Tapi moro-moro ana wong ngedeli 100.000. Nggih, ana wong ngedeli 100.000, tapi gak dinyono-nyono. Nah, niku min haitsu la yahtasib. Mungkin nggih, mungkin itu daripada buah ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Wal yusru, dan juga kemudahan-kemudahan yang diperoleh orang tersebut ketika dia bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala, wa 'azimul ajri, dan Allah taala memberikan pahala yang begitu besar pada orang yang bertakwa. Dasaripun napa Allah taala berfirman, qala Allah taala, "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib wa may yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra wa may yattaqillaha yukaffir anhu sayyi'atihi wa yu'adhim lahu ajra." Wa may yattaqillaha, dan barang siapa yang bertakwa kepada Allah taala, yaj'al lahu makhraja, maka Allah taala akan menjadikan jalan keluar, akan membuatkan jalan keluar bagi orang tersebut. Dan niki janjine Allah taala. Nggih, janjine Gusti Allah taala. Niki pasti. Niki pasti ketika kita bertakwa kepada Allah taala. Dadi oleh anak wong sumpek. Nggih, enten wong sumpek tapi mboten wangsul nang pangeran. Nggih. Kali pangeran tambah adoh.
nggih mboten diparingi dalan keluar. Tapi lek ana tiyang sumpek digawe nyedeknan pangeran niku pasti wong niki janjine Gusti Allah. Pasti nanti akan diberikan jalan keluar. Tinggal kesabaran kula panjenengan. Sabare sak pira ketika melakukan kita bertakwa kepada Allah, semakin kita beribadah, semakin kita mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala, niku dites kesabaran. Gak moro-moro salat sewengi ya, sampai seminggu sewengi melek tahajudan nggih, hajat, tasbih sewengi kok moro-moro oleh seminggu sing diharap-harap durung ono. Lah ndi pangeran jaring maringi dalan keluar kok gak diparing-paringi si aku iki. Niku kesabaran. Nggih, sing pirsa yang mengetahui kapan waktunya yang tepat untuk diberikan jalan keluarnya itu Allah Subhanahu wa taala. Tapi kita harus yakin, nggih, semakin kita dekat pada Allah taala, harusnya kita semakin yakin pasti nanti Allah taala akan memberikan jalan keluar. Soalnya ini janjinya Allah taala, innallaha la yukhliful mi'ad. Sesungguhnya Allah taala tidak akan menyalahi janjinya, pasti diberi oleh Allah. Cuma waktunya niku mboten sing nurut menungso apik, tapi nurut pangeran sing apik. Nggih. Lek nurut menungso sing apik niku durung karuan nurut pangeran apik. Tapi lek nurut pangeran apik, nurut menungso pasti nanti akan baik. Nggih. Wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib, dan dia akan diberi rezeki yang tidak terduga datangnya. Dan juga wa may yattaqillah yaj'al lahu min amri yusra, segala permasalahannya akan dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Bukan hanya itu, dan wa may yattaqillah yukaffir anhu sayyi'atihi wa yu'adhim lahu ajra. Allah taala akan melebur kesalahan-kesalahannya. Allah taala juga akan memberikan pahala yang begitu besar. Terus lanjutanipun nomor pinten 7 nggih. Wa min dzalika al-wa'du bil jannah. Buah daripada orang yang bertakwa itu al-wa'du bil jannah. Oleh Allah taala akan dijanjikan surga. Qala Allah taala, dawuhipun Allah taala, tilkal jannatul lati nurithu min ibadina man kana taqiyya. Swarga niku kali Allah taala diwariskan kanggone sinten? Kanggone hamba-hambane Gusti Allah sing takwa. Nggih. Kanggone hamba-hamba Allah taala yang bertakwa. Nah niki janjine Allah taala. Dadi wong sing bertakwa niku gak mungkin gak keduman swarga, pasti keduman swarga. Artinya pasti mlebu swarga. Dan juga di dalam firman-Nya, masalul jannatil lati wu'idal muttaqun. Swarga niku disiapkan bagi orang-orang yang bertakwa. Wa uzlifatil jannatu lil muttaqin, dan surga itu didekatkan untuk orang-orang yang bertakwa. Innal muttaqina 'inda rabbihim jannatin na'im. Sesungguhnya bagi orang yang bertakwa, inda rabbihim, di sisi Tuhan mereka, jannatun na'im. Innal muttaqina fi jannati wanhar fi maq'adi sidqin 'inda malikin muqtadir. Sesungguhnya orang yang bertakwa itu fi jannatin na'im, fi jannatin wanhar, di dalam surga-surga dan sungai-sungai yang mengalir di dalamnya. Fi maq'adi sidqin 'inda malikin muqtadir, di tempat yang disenangi di sisi Tuhan yang Maha Kuasa. Nah, swarga niku
disediakan kanggone kula panjenengan. Kula panjenengan nek pun beriman, maka posisi iman niki harus ditingkatkan kepada ketakwaan. Gitu. Iman niku panggone ten manah, ten ati. Gitu. Nah, harus ditambah dengan ketakwaan gitu, kepada Allah Subhanahu wa taala. Semakin orang itu bertakwa kepada Allah, maka dia akan semakin dekat kepada Allah Subhanahu wa taala. Gitu. Dan yang terakhir, wa min dzalika al-karamah fid dunya wal akhirah. Termasuk buah daripada takwa itu adalah al-karamah fid dunya wal akhirah. Seseorang itu akan mendapatkan kemuliaan bukan hanya di dunia, tapi di dunia dan akhirat. Orang yang bertakwa, dia akan mendapatkan kemuliaan dunia dan kemuliaan akhirat. Qala Allah Ta'ala, dasaripun firman Allah Ta'ala, inna akramakum indallahi atqakum. Sesungguhnya yang paling mulia di antara kalian itu adalah di sisi Allah adalah orang-orang yang paling bertakwa. Semakin bertakwa, semakin diangkat derajatnya oleh Allah Ta'ala. Semakin bertakwa, semakin dia akan mendapatkan kemuliaan, baik di hadapan manusia maupun di sisi Allah Subhanahu wa taala. Faja'alal karamah indahu bittaqwa. Maka Allah Taala menjadikan kemuliaan itu sebab dia bertakwa. La bil ansab wala bil amwal wala bisyai'in akhar. Kemuliaan itu diperoleh bukan karena nasab. Jadi nasab niku nggih mboten menjadi sebab kemuliaan seseorang. Justru bisa sebaliknya. Nasab niku iso dadi bumerang. Nasab iso dadi bumerang. Dadi umpama nggih. Lek enten peribahasa niku buah jatuh tak jauh dari pohonnya. Nggih. Anake macan ya dadi macan, nak ngoten nah. Gitu. Jadi niku lek nasab, gitu. Nasab. Selagi dia bisa membawa nama baik, zuriyah keturunan di atasnya, maka dia juga akan terbawa. Nggih, terbawa artinya njogo. Lek biyen niku mbahku, biyen buyutku, biyen abahku itu termasuk wong mulya, termasuk wong sing bertakwa, aku ya kudu kaya ngene, minimal padha, minimal iso njaga. Nggih. Nah, jadi bumerangin apa? Lek mbah-mbahe wong apik, nggih, buyute wong apik, abe wong apik, kok tiba anake tambah dadi ngelekno wong tuane. Nggih. Tibake anake mboten dadi ahli masjid. Biyen bapake mbahe dadi ahli masjid, dadi ahli perjuangan. Tiba anake kok dadi ahli adu jago mamane nggih. Niki dadi bumerang. Nggih. Nah, artinya kemuliaan itu bukan hanya karena nasab. Gitu. Tapi yang paling penentu itu karena ketakwaannya. Karena ketakwaannya, selagi dia keturunan, tapi selagi dia bisa menjaga ketakwaannya kepada Allah Ta'ala, maka yang dinilai bukan dzurriyyahnya, bukan keturunannya, tapi ketakwaannya kepada Allah Ta'ala. Walal amwal, dan bukan karena harta. Kemakin dia kaya terus tambah mulia, mboten. Bisa jadi harta itu menjadi fitnah. Gitu.
Wala bisyai'in akhar, dan juga bukan karena sesuatu yang lain, tapi yang paling penentu ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala. Pun kalau kita cekap semanten monggo dipun akhiri kelawan doa. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ali sayyidina Muhammad. Allahumma fa'alna bima 'allamtana wa 'allimna alladhi yanfa'una wa faqihna wa faqih lana wa qarrib lana fi dinina. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'an wa 'amalan mutaqabbalan wa rizqan halalan thayyiban mubarakan wasi'an dun ta'bin wal masyaqqah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Al-Fatihah.